Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya sekarang tengah dalam perjalanan pulang balik ke Tuaran, kerana saya telah pun menerima satu berita mengejut, berita keluarga yang mengejut, dan berita ini sangat-sangat yang saya tidak dapat jangka, tidak saya sangka. Betul lah, orang selalu beritahu mati itu pasti dan mati itu benar, di mana abang kepada bapa saya, arwah Pak Cik Sudin bin Haji Idris Lutah, telah pun menghembus nafas beliau yang terakhir sebentar tadi, sekitar jam berapa saya ingat, pagi tadilah. Saya pun tidak sempat untuk sambut telepon sebab saya letak handphone di office. Jadi itulah, saya dapat kabar berita keluarga yang bagi saya, arwah memang seorang yang sangat-sangat bagi saya supporting sebagai seorang pakcik. Sering bergurau senda, sering melayan anak buah dia sebagai kawan. Sesiapa yang mengenali arwah, ada kenal ataupun tidak secara langsung, mohon sama kita doakanlah agar arwah diberi pengampunan Allah, dikasihi Allah. Semoga arwah tergolong di dalam golongan orang-orang beriman dan yang beramal soleh. Dan saya teringat sabda Rasulullah SAW, di mana apabila putusnya nyawa anak Adam, maka tidak ada apa-apa lagi yang tinggal melainkan 3 amalan yang akan sentiasa mengalir, yaitu doa anak-anak yang soleh dan soleha, ilmu yang kedua, ilmu yang bermanfaat, dan yang ketiga, sedekah. Semoga dengan amalan-amalan ini dapat sampai kepada arwah, insyaAllah. Jadi sekali lagi saya selaku anak buah mewakili keluarga arwah Pak Cik Sudin bin Haji Idris Lutah, terima kasih kerana atas doa kalian. Semoga kalian dirahmati Allah dan dibalas dengan balasan yang setimpal oleh Allah Ta'ala. Terima kasih. Mengikut maklumat yang telah pun saya terima, arwah masih lagi di hospital Tuaran, dan keluarga-keluarga terdekat telah pun berada sama ada di rumah, berpecah lah, ada yang di rumah, ada yang mungkin juga di hospital. Dan kita tunggulah apa-apa keputusan yang diberikan oleh pihak terbabit, khususnya kepada keluarga terdekat arwah dan juga pihak hospital. Seperti mana yang saya beritahu tadi, mudah-mudahan urusan arwah dipermudahkan dan juga berjalan dengan lancar. Baiklah, nanti apa-apa nanti saya akan update, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat. Hari ini saya baru saja selesai dari hospital, melawat jenazah arwah pakcik saya. So, lepas dari hospital saya dapat bungkusan dari post office, di mana saya ada memesan satu barang lah yang berkaitan dengan vlog. Apa-apa nanti jom kita ride, bercerita sambil ride apa barang yang saya beli. Oke, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, barang nih saya sudah standby beli awal-awal semasa
ketika SJ6 saya itu sudah bermasalah, dan ketika saya sudah standby juga untuk beli offset. Jadi saya rasa benda ni bagi saya penting dan juga berguna untuk saya, iaitu tripod. Tripod yang murmur saja. Sebab sebelum ni saya ada jumpa satu tripod di DIY. Kira harga budget lah dalam 20 lebih. Wow. Dalam 20 lebih, tapi habis stok. Rata-rata DIY saya sudah cek memang tidak stok. So saya ambil keputusan untuk order secara online lah. So dapatlah dalam belas ringgit lah. Tripod ni penting juga bagi saya untuk membuat selfie, membuat apa-apa review, kan. Maklumlah kita sebagai vlogger ni kadang-kadang kita juga yang sunting video, kita juga yang bercakap, kita juga pengarah, kita juga pekerja, kita juga bos, kita juga kuli dan macam-macam. Memang mana-mana sesiapa yang kerja, bukan kerja lah, sesiapa yang YouTuber, siapa yang khususnya motovlogger macam saya lah. Sebab saya cerita pasal motovlogger sebab saya seorang motovlogger. Memang bukan senang lah mau setting kamera, setting mikrofon, kasih gam apa, tulis itu ini, kalau hujan macam mana, plan A, plan B, macam-macam. Memang ada banyak dia punya lagu. Tapi benda-benda begitu sebenarnya bagi saya menjadikan kita lebih bersabar, kita lebih bersistematik, mudah untuk mengurus, kan. Kita sudah tahu. Jadi benda-benda begini bagi saya bukan untuk tujuan promosi ataupun orang bilang popular semata-mata, tidak. Tujuan saya sekadar untuk memberi manfaat kepada kita semua, khususnya kepada YouTuber penonton yang ingin ataupun mempunyai niat untuk berkecimpung di dalam video ataupun YouTuber. Ada yang cakap begitu, bilang kalau mau jadi motovlogger ni perlu ada kamera yang canggih, GoPro. Saya sebutlah terus terang, GoPro, perlu ada kamera action cam apa semua. Memang bagi saya itu adalah salah satu bukan juga keperluan lah, kehendak. Yang paling penting kita ada handphone, kamera, ada boleh bercakap, boleh berinteraksi, tidak ada perasa malu. Bukanlah malu yang orang bilang boleh menjahanam, kan. Yang malu yang memberi manfaat, saya rasa tidak masalah. Dan sebenarnya itulah menunjukkan, membuktikan yang kita ni macam mana, kan. Kita ingin menjadi yang terbaik. Apa-apa benda kerja pun, mana-mana pun, malu tu ada tempat dia. Ada setengah tempat yang kita perlu rasa malu, dan ada setempat yang keadaan yang kita rasa malu itu perlu dikikis. Bagi saya lah, bagi saya. Jadi itu sajalah. Macam sekarang ni plan B yang saya pakai, SJ6 saya pun sudah hangkang. Kalau orang Sabah bilang hangkang tu macam rusak lah. Saya punya offset pun tengah masih tempat saudara PP NVX. Baru-baru ni beliau telah pun menjelajah, membuat kembara pusing satu Sabah ni 360 darjah. Ada stop lah. Jadi action cam tu masih dengan dia lah, dia pinjam. Jadi sementara itu saya pakai handphone je lah. Edit pun untuk kasih stabil saya pakai handphone juga. Jadi itu je lah. Saya rasa nanti apa-apa nanti saya akan review tentang barang yang saya mau order ni. Jom, hujan sudah ni.